Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang untuk sahabat dan teman-teman semuanya. Siang hari ini tanggal 1 Desember 2021 akan diberangkatkan bis ALS 227 227. Nah, kalau kata Pak Ketua 227. Nah, ALS 227 ini menggunakan bodi dari karoseri Laksana Discovery. Sebenarnya spek Discovery ini untuk bis AC ekonomi atau bumel ya, karena dulu memang ALS 227 ini memang X dari bis Satu Nusa jurusan Kota Nopan, Medan Kota Nopan. Nah, sekarang sudah dibuat menjadi bis toilet jurusan ke Jogja ini. ALS 227 ini kemarin ketemu di Bogor ya teman-teman ya. Nah, itu di sana ada Bang Ilham sebagai cincu dari ALS 227. Dia ada Bang Tono. Bang Tono. Wah, udah mau hujan. Kalau mau ganti baju di belakang itu. Memang malah HP 10 ini, Pak. Jadi kata Pak Agus hari ini berapa sewanya, Pak? 10 orang ya? Oh. Nah, ini ada kaos khas Jogja ya, kaos Dagadu. Ini salah satu oleh-oleh khas Jogja teman-teman ya, kaos Dagadu. Dulu sekitar tahun 90-an kalau wisatawan datang ke Jogja atau berkunjung ke Jogja pasti wajib membeli oleh-oleh kaos Dagadu. Iya. Dan ini suasana loket ALS Yogyakarta. Hari ini teman-teman ya yang mau berangkat ke Pulau Sumatera tanggal 1 Desember, harinya hari Rabu ya. Ini ada paket ke Tomok, Samosir. Pak. Knalpotnya ganti, Bang. Harta. Wah.
Lewat, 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 lewat. Mbak, kok kaosnya 2542 ini fanbase juga ini? Iya. Hah? Fanbase apa ini? Apa nih menurutnya? Gunung Harta. Iya. Oh, ini fannya Gunung Harta. Wes, namanya Mbak Rayu Mesari. Rahayu Mesari warga kita dong. Oh, gitu ya. Ini mau ngirim paket kemana, Mbak? Saya pegawai. Oh, pegawainya Gunung Harta. Di Jombor, Kak. Oh, Gen Jombor. Ini mau ngirim paket ke? Iya, iya, iya. Saya dulu sering kok naik dari Gunung Jombor ke Jakarta. Awal mulanya Gunung Harta buka Jakarta Jogja. Lewat Temanggung kan? Oh, betul, Kak. Yo. Dari M ya? Hah? Dari M. Iya, pokoknya lewat Temanggung lah. Cuman satu toh itu dulu yang jalan. Betul, Kak. Ini ngirim dari mana ini, Mbak? Dari operan dari ini, dari Denpasar mau ke Medan. Oh, ke Medan. Oke, oke, oke. Siap. Semoga laris, Mbak. Ya, amin, Kak. Terima kasih. Oke, oke. Jadi ini agen Gunung Harta Jombor. Ya, Pak Jombor. Pak Jombor. Ini, Mbak, ini bukan Pak Kuat, namanya Pak Menteri. Pak Menteri betul. Iya. Oh, terima kasih. Oke, hati-hati, Mbak. Ini langganannya Pak Kuat ya? Agen bis Gunung Harta Jombor, ngirim paket ke Medan dari Denpasar. Woi, mantap Pak Menteri ini. Yo. Dan ini kenapa ini? Mesinnya LS 227 ini. Kenapa nih Bang Ilham? Kenapa? Getar. Dudukannya. Rasa bantaran mesin. Dudukan? Bantaran mesin. Oh, bantaran mesin. Memang tadi agak getar ya rasanya. Kita doakan ya, semoga tidak terjadi kendala apapun untuk bis ALS 227 nih. Ini bis ALS 227 lagi naikin paket dan barang penumpang teman ya. Hujan pun sudah akan turun nih di kota Jogja siang hari ini. Semoga hujan nanti kalau turun membawa keberkahan buat kita semuanya ya teman-teman ya. Hari Rabu tanggal 1 Desember 2021. Oke teman-teman ya, saya akhiri video siang hari ini dari kawasan Pul ALS Kota Yogyakarta. Jika ada salah kata salah ucap, saya mohon maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat, tetap sehat dan selalu jaga kesehatan, patuhi prokes. Dan yang terpenting kita harus selalu bahagia. See you next time video.